Karbiang Autonomous Council EM Lunsing Teron ahem pen langtuk harni chomangkan ching pontang lo. Kasabatu aklamalong Golden Baby League pinipen ke pangching. Lokhi lang solong ihum container atrak kachingkoy. Kardom, pini prime time berta long pen ilisami mirinhan sepi pini bertang ton pen arjupanik tha. Chumangkan mate chomkan son thomdo. La sonsi kan pla pla chomkan langtuk chomkan la pen langtuk harni chomkan pohenlo. La sonsi Karbiang Autonomous Council EM Lunsing Teron hem thereponi phaing kora player ni pen langtuk harni chomangkan chingponsi thereponi phaing kora nerkep ani an padupon po. Dong muka teke rong pia rong Karbiang Autonomous Council EM Lunsing Teron ahem thereponi phai inkora player ni pen langtuk harni chomangkan pangcheng pontang lo. Adaba pol group ki hum pen pangcheng ponsi ason ason ki claim ponang jia sai ke do anta claim pangcheng ponsi langtuk harni chomangkan pangcheng pontang lo. Bangso langtuk harni chomangkan along karlitang bang trainer cap abang phwa bang phiatum akarjong chomrong me chomrong so kaparap dun long pa media phansi arhi ponpo. Lasi bangso langtuk harni chomangkan along arong pen sera thipi en ponsi dun pen rong alon ki pidun ji aphan EM Lunsing Teron la pen alang litum hem tuni si adonarap anparta ari asor chopha ponthulo. Bangso langtuk harni chomangkan thereponi phai inkora plipen pangching ponsi thereponi phai inkora nerkep ani ansi thekup kakok paduponpo. Dong muka pen samsing ingti Karbiang long lai. Karbiang Long Sports Association hin pen patir piponsi diphu kasa pathu aklamalong pini pen kasa Golden Baby League pangcheng pon. Bangso long aluhi sar pongman pen Karbiang Autonomous Council EM retesing hi chetong dun. Piniada por pioneer cap apor pen ke pangcheng pon bangso kasa Golden Baby League along jesemet non ovi kimi aklim somar tuma phan football ke patho hin kangthur ponji aphan pura ningkan cap pen ningkan krehinia somar tuma phan si panong ponlu. Pini ke chingani aphai ki long pon laki ningkan krehinia tum atera ner cap mate team ner cap la pen ningkan cap arta tum teran troxy mate Team Troxy lapen kaddo kave amen kache thap aphai ke long polake bang pharo isira thongkep ra pho an au somartum chetong tu la ka chetong don ke do an atuma phan kaddo kave bang trade truck coaches atum pensi than ponpu pinila puson ke Charlie apor ke long ahot Charlie dun pen ke wang jilangani mesen ke pathua bang ke mandun long pen long ria long ke paklar dun long lapen anparta labang so ke pathu ke thek dun pen Methang state pen danglok det pia dangalong anong kemi kewanji aphansi bor idun long popusi kachetong dun aluhi sarpo Karbiang Autonomous Council EM retes inghi pen ningje pon. As a official who has taken all the pain in the long day to make our sports beautiful as compared to the other district as well as other state. So in this beautiful event, I got a so good opportunity that someday I hope that in Karbiang Long, the upcoming generation will give a good name to our Karbiang Long and also a good name in the state as well in the nation. So I would like to request again the guardian to give your best so that your children will perform the best of best. So in this regards, in this beautiful event, Bangso long kachetong dun au somartum laki Kasa Football Coaching Center, Karbi United FA, Singhason FA lapen kewangji jangmi ni phai, hini bhomkurani pen Dengaung FA lapen dilai FA atum penta bangso long,
amenang che thapdun po lapen anparda ke wang jilangar ni pena bangki abhom kurutin ada por phainer ke pensi padopon popusi kasa kongchon bang Dr. Pankaj Tiron pen thanpon bang so sai ki deng hot kachi tongdun aluhi sarpo Karbi Anglong Autonomous Council EM releasing hi kasa kongchon bang Dr. Pankaj Tiron kasa rap kongchon bang Prodip Ronghang kasa football chon bang Horening Tiatum che tongdun News Report Karbi Anglong Live Amar Jiwan adawai kinang ji atuma phan isi birta kemi bangso adawai non ke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setami long pon ikji lapen an parta nanglina hok damde hem totlun pen nangli hem an nangke pathon kok mate home delivery our sai setami do ikji lasi humri ignon Amar Jiwan Nili kiso Rai ningkan pipo tengah lo kiso memar ke lason halo jadi pung kiso pugo sorot puming mang pugarti apa mek kecorot lason do kiso diabetes kiso ingkan arkep lo doai da chulo ghatita kiso celang nam ulo di mapura celangam lo di kuda celangam lo gedongka ge farmasi thege doai thege nesinam gele Tano na mga ila so duwai chu det pen ge asap tia de mi dang tal yang chelo chiklu yon dulu chu Clardak pen kachini jiapan Troxy Highway Hini Tro Pho Highway Troxy nerkapalong humri ignon Bokajan Police Station angkang Lokhilang so adak atowara du ke kekalong kidamtang thereponi phai ingkora pliajo ihum container atrak kachingko ya birta ribdun long Birda kilong tu natingki kidamtang thereponi phai ingkoi raplia jo por phai troxira achitim apor malom ihum container atrak AS01 NC 4009 Guwahati pen Dimapur anat kidam bom hot Lokhilangso Catholic Church adu ke kekalong towar pen suipit si hidia long che phale phitlo kachingkoi hudma jokta ke thekdun long le det pen asai kimi cho NC driver handyman atum abang banghinita adin pen kajullo Towar kidam ke bang atum pen Bokajan Police atum aphan birta pachini si Police atum adim palidun ro Raikom saiki atum chepari deng ponsi gari kangthur agari hangsi kachingkoi atrak aphan ingthur si Bokajan Police Station along an pontet lo Raikom saiki atum pen ki thang pon ki gari bang ki chat ota hai la so pen ajoksi thangon idasi hidiana sui chok ta hai kusi pachini Lapen laso adu ke kek adim ke aprangka pinang an agari amukha chingkoilo lasi laso adim along isi ke pachini megaphan accidental area pu tarpang thek kibi nangjia bangke kenang sotlopusi ningje pon Bokajan pen ananterang Karbi Anglong Live Kedam tangani Geological Survey of India mati GSI hin pen Jammu lapen Kashmir Riasia hawaralong 5.9 million tons lithium aboy kelong pondolo lithium ke mepen kachira block ahormu kaselamolong ta isi akinang sotnai ahormulo lapen si battery lapen solar panel hai sitame selampon ilo lithium kopilo polotangte lithium ke isi mepen ke padam ahormu analong battery kaselamolong kenang sotnai ahormulo kedam tangarni an ke India pen battery kaselam ji aphan pura lithium ke angtana de pensi chohangnan kok titiklo Bonsi tamin non ke Jammu lapen Kashmir along rialong lithium aboy kilong lok pen ajok India phat number 1 me pen ke padam amotor kaselam along adim ka cherai dunji aphan jakong chelong ponpu labangso lam the Union Minister of Road Transport and Highway Nitin Gadkari hin pen Confederation of India Industry mati CII atum kachipatir pipon amailong kachitong duna hutsi than pachini ponpu labangso lithium ke en pon pen pirthe adang ke do an EVS amotor kaselam atum angbong pen India adetsi athaksi anghoi kacherai damja chapong dolo rada tum public transport ke enangji aputhakta ani kirung pon padolo moke wangjilangani kinangji ke mepen ke vek ia motor hemkonglong henloputa than pachini pon India deralong lithium kadure ajok aningkan wang setami angtam pensi 1200 tons an lithium wanang kopitiklo non Jammu lapen Kashmir long ongdung lithium longponlo laso lithium jongsi ilitum enpami pulotangte electronic vehicle kaselama longke India si aprangsi ke doja kong dopo
Non amat India det automobile manufacturing sector anat langdam lo pulotang te pier the adang along ke thom angdeng China la pen USA apc dodon lo Mai hod Nitin Gadkari ke than ke pachini pon ki India automobile industry pen amat ke dola ke 7.5 lakh crore ador do la pen India GST along sitami ke ongnai lo puta pudami Jammu and Kashmir Mining Secretary Amit Sharma ke thana ting polote lithium ta pier the adang along ke long ki sungnai a hormuang bong pen ki isilo Jammu la pen Kashmir long ria long le ko ke phan phari sita angtan pen si India an wanang kok titi bonsita me non ke Geological Survey of India mati GSI pen chapatir piponsi G3 mate advanced study hin pen mata Vyasno Devi anglong salal tu arong along si ongdung ke mesen a lithium abui dopu pang thekon lo National Desk Report Karbing Long Line Tangte pini prime time berta ke lapansi kang ton paniklo